og vann frá 87 til 2008 í fullri vinnu og svo í nokkur ár eftir það í hálfri vinnu og bjó svo hér á Akureyri og var nýflutt suður þegar hann lést eftir svo til sjúkdóms, eða fann ekki sjúkdóms á. Og þarna, og svo lést. Eftir Ísland ekki útfaldið með flöðarskáðum. Já, bæði inn á utan og svo aðlættinn og meir. Og þarna, og svo var það vinnar okkar hann Magnús Stefánsson sem lést nú síðastliðin sunnudag, aðfaranótt mánudags. Nú grunst kannski að segja það, Petró var alltaf maður fækja heima, hann er fæddur í Barcelona en sleit barnskónum ekki hér á Akureyri. Magnús var fæddur 1933. Og þarna, er Magnús ekki fæddur hér á Akureyri, hann ekki Akureyri? Jú, við í Eyjum. Já. Ósöp í Mývatnssveit að hluta. Magnús tók sér sérnám í Svíþjóð og starfaði svo hér heil lengi. Hann var hérna fyrst 1960. Hversu margir hreinir voru hræddir fyrir 1960? Það er ekki margir. Og svo var það hérna 1964 og 65 samkvæmt launadeild og svo kemur hann til sérfræði starfa hér í 1975 og vann hérna alveg í fyrir hreinir til 2008 og svo í svona hluta störfum hætti það. Og hann lést hérna síðan sunnudag. Sunnudag. Já, sko, Pedro var spáður til 15 ára, þá fór hann til Íslands. Já. En Magnús, hérna var hann verið að hérna til Íslands. En það, ég veit, hafið þið heyrt eitthvað hérna fyrir hjá Magnús? 19. janúar, hérna í Aðurkirkju. Það er hálfkvæmt. Já, já. Það tekur læknardag í þetta, sem sagt. Þannig ætlar að taka læknardag í þetta. Þetta er sem það. Nei, ég var þess að sjómsundna ríkninga maður, þá reykkuði sundum minna þeirra kærðið mér í gerðar við Magnús. Það er það komið fyrir sér dagsins og það eru Annitt og Ragnar sem ætla að tala lífsþjálfun og lífsgæði. Svo skiptir henni. Svo mikrófónin hérna, hann er ekki að labba langt, sko þeim er að labba langt hérna. En heyrist, þetta er alltaf fjarnfund að það. Já, ok. Þetta vera hann fyrir ráfi hérna. Það var að góða daginn og takk fyrir að koma og staða á okkur. Ég heiti Ragnhildur Magnúsdóttir og ég heiti Anita Stefánsdóttir. Við ætlum að fara aðeins yfir hérna bara sérst já, yfir og lífsgæði eða yfir þjálfun á geðdeild SAR. Við ætlum bara svona bara yfir svona heildar yfir þjálfunina á hérna geðdeildinni. Svo ætlum að leggja svolítið áherslu að hérna dagþjónustu sem við erum með líka. Við förum bara svona aðeins yfir svona smá yfirlit hérna. Yfir þjálfar á geðdeild eru í 3,9 stöðugildum. Það er að vera 0,2 í gæðavinnu. Og er 1,45 á hérna legudeild og 2,25 á daggöngudeild. Settum hérna bara svona smá markmið með yfir þjálfun. Þetta er skjólstæðingar allir færðist með þegar við frá sérni. Svona tekst á við í daglegu lífi. Við erum eftir að fara í gegnum þar, svolítið, við erum komið svolítið lengra bara. En við þarf að vinna samkvæmt skjólstæðingsmiðaðri nálgun. Og í starfi sem er beitrið við þjálfur skjólstæðingsmiðaðri nálgun, þessi nálgun, í þessar nálgun fyrst meðan annars. Að bera virðingu fyrir skjólstæðingum aðsendum til þeirra. Og einmitt að bera virðingu fyrir því sem þeir velja. Og hlusta á það sem þeir vilja, þegar það er oft eitthvað sem þeir velja en við teljum kannski annað vera mikilvægara, en við höfum bara virðingu fyrir því. Og að við þjálfum að skjólstæðingur þeir saman í krafta sínum við að koma auga og við vanda að finna leiðir til að leysa hann. Þetta náttúrulega byggir svolítið mikið bara á samvinnu og trausti
og líka það að nálgast einstaklingin á jafningja grundvelli. Að þetta er samvinna. Og eins að yfirþjálfið og skjólstæðingu samin í krafta sínum við að koma auga og yfirvanda og finna leiðir til að leysa það í saminningu. Svo satt. Og þessi samvinna. Og að skjólstæðingur axli á meðvitaðan haft ábyrð á eigin gjörðum og meðfara ferli. Það er skjólstæðingur sem tekur ábyrð á sinni endurhæfingu. Það er líka skiptir rosalega miklu máli. Og að virka þáttaka skjólstæðinga sé forsendur fyrir því að hefja þetta bata ferli. Það er hegðun hans sem skiptir miklu máli. Það er hans sem þarf að gera. Það er við erum bara sem ásetar á kantinum, sko. Og það er sem fara bara yfir hvað er yfja. Oft sér maður náttúrulega bara yfir þegar svolítið í handavinnu eða einhverju svoleiðis. En þetta er náttúrulega mikið víðar en það. Þetta er allt sem snýr kannski mest að þess að eigin umsjá, störfum og tómstundum. Þegar við erum að tala um eigin umsjá til dæmis, þá erum við líka að tala um þessa undir þetta sem eru þarna. Og það sem er tilheyrir þeim er náttúrulega bara þetta að tannhirða til dæmis, baða sig, nota salerni, klæðast, afklæðast, sofa og hvíla sig og svo framvegis. Eins líka þessi punktur að hreyfa sig á milli dvalarstaða og fara í búð og banka og þess aftar. Næst eru það störfin, það er eins og heimilshald, umönnun, nám og atvinna. Þegar við erum að tala um hérna heimilshald, þá erum við líka að tala um náttúrulega bara þrif, almennt þrif, fjarsýsla, matreiðsla og þess aftar. Þannig er einnig líkamlega og félagslega umönnun fjölskyldumeðlum og annar eins og bara það að vera í foreldrahlutverk og geta sinnt því og svo auðvitað nám og atvinna. Svo geta stunda það, þegar stemta því að stunda það. Svo erum við með þarna tómstundaliði og leikir og undir því eru eins og þarna áhugamál íþróttir hreyfing fyrir sitt samneti og hérna sjónvarsáhorf, tölvur, útivist, þetta er bara ýmislegt sem er heyrir undir áhugamál. Svo náttúrulega bara þannig að í raun er hægt að segja að allt það sem við gerum inn í einhverjum af þessum sértja, allt það sem við gerum inn í einhverjum af þessum þremur þáttum. Og svo bara benda líka aðeins á það að yfja er allt það sem tekur þau fyrir hendur og hefur einhvern tilgang og þýðingu fyrir þig til að vera að vinna með. Undir hverju, sem sagt, þegar maður er í ákveðnum hlutverkum eins og bara að sinna því að vera, þetta er náttúrulega ekki tæmandi listi. Að geta sinnt sinni hlutverki til dæmis að vera foreldi, þá þarf maður að geta stundað í mis konar yfju. Maður þarf kannski að geta eldað eða maður þarf að geta sinnt heimanámi hjá barninu sínu. Þannig að það er rosalega mikilvægt að geta sinnt sínum hlutverkum sem eru uppbyggjafni. Þannig að það er náttúrulega bara misjæmt í rauninni í hvaða hlutverkum hver einstaklingur er og hvaða hlutverkum er mikilvægt fyrir hvern og einn. Já, og öllum hlutverki fylgja venjur og við erum stundum við skapa ákveði jafnvægi, skipulega daglegu lífi og stundum líka skapast togstreita á milli hlutverka. Okkur finnst þá mikið tími fara til dæmis í vinnu sem aftur getur bitna kannski á einhverjum öðrum hlutverkum, þessu foreldra hlutverkinni eða tómstundar hlutverki. Stundum eru sjúklis hlutverki ráðandi og öll önnur hlutverk líða fyrir það. Þannig að það er svolítið, við leggjum svolítið áhersla á fólk skoði hlutverkin sín. Nú, þannig erum við aftur að koma inn á, þú veist, við talaði hérna um áðan um yfjuna og svo hérna hlutverki sem við erum í og það er mikilvægt að sé jafnvægi í þessum þáttum svo manni líði nú vel. Þú mátt taka flæðið skýringuna. Myndina? Já. Það var ungu sko gerðar sem kom með þess að hérna hvað er að segja þess að mynd, ég er enda að bjóða til myndina og ég bara skil ekki að ég er ekki bara grafísk hönnuður eitthvað, það er ekki að flott sem við. En það, þetta hérna ásum sem við vinnum samt mikið með jafnvægi og þannig að það sé samræma mynd til færni annars vegar og þeirra krafna bæði í þeim hlutverku sem við erum í og eins hérna þeirri inni sem við tökum fyrir hendur. Nú ef að færnin er hérna mikil og krufna litla þá fyrir kannski yfir þetta hérna svæði, þetta són
að þá getum við upplifa leiða og eins og kröfunar eru miklar, hlutverkin eru og mörg og við ráðum ekki við þetta, þá erum við að upplifa þá meira hérna uppi. Bara vanlega kvíða á svona streitu tengdu því, þannig að það er best að vera hér. Þessu, að það sé samræmi og sé jafnvægi. Ok, þá kom aðeins að meina þessa glæri sem er bara röskun á yfir. Er náttúrulega bara til dæmis og þegar einstaklingur getur ekki tekið þátt í hefðbundnum venjum og athöfnum í daglegu lífi og jafnvægi raskast. Þetta getur stafað af umhverfisþáttum, þetta er kannski einstaklingur sem hefur misst vinnan sína, eftirlaun, ofbeldi sem fólk lendir í fordómar. Svo getur þetta líka stafað af tímabundnum með varanlega missi einstaklingsþáttar. Einstaklingur kannski brotnar illa, þunglindi eða mænuskaði, þetta er náttúrulega bara svona til dæmis sem við setjum á þeim, þetta er náttúrulega líka, kannski líka svolítið ótæmandi listi. Maður missir hlutverk sem maður hefur verið í og maður fær önnur hlutverk, til dæmis eins og ef maður lendir í einhver slysi þá er maður kannski eða veikist alvarlega, þá náttúrulega er maður alltaf inn í komin kannski meira eða er komin alltaf inn með hlutverk sem maður vildi kannski ekki vera í eins og sjúkdómshlutverki. Það er sjúklingahlutverki. Hér er aðeins komið bara yfirþjálfun og legudeild, geðdeild er. Því var náttúrulega deildin, eða þess geðdeildin náttúrulega skiptist í legudeild og daggöngudeild. Þeirra fókus hefur verið svolítið á hérna, einstaklingsíhlutin, hópastarf og líka bara mat yfirþjálfa. Þegar við erum að tala um einstaklingsíhlutin þá erum við náttúrulega svolítið aðeins að tala bara um hérna, viðtöl og svo bara beina íhlutin yfirþjálfa. Það sem yfirþjálfi skoðar í þessum viðtölum svolítið er að hann verið að horfa á þess að eiginum svo störu og tómstundu sem við erum að tala svolítið um áðan. Í hópastarfinu þá er hann náttúrulega í tekuna þátt í morgunfundum ásamt hjúkrun. Á morgunfundum er farið svolítið skipulega dagsins fyrir fólki sem er á legudeildinni. Svo er það félagsfærni og fræðsla. Og svo tekur hann einnig með virkni og slökun og samfélagsþjálfun. Þetta er alltaf, í morgunfundum er alltaf okkur meinasta virkadegi, en hitt prógrami er líka alltaf. Það er alltaf eitthvað prógram og hverju mennstu þig. Það sem yfirþjálfun er að skoða bara í sínu hópastarfi er að hann er að skoða náttúrulega hvernig fólk vinnur verkferla og kemur þá með athugasemdir ef það er einhverjar eða það gengur bara vel, það getur vel verið inn á fundi. Hann er að skoða hreyfifærni og hann er líka að skoða boða samskipti. Þetta er alltaf eitthvað sem að miðla svo til sem er kollega. Nú þurfum við að tala um mat í þjálfa, þá er bara dæmi þetta eins og sett áhersmat, tekið sem þetta er ants, sensory profile sem er metur hversningu skynjarnar, hvernig fólk bregst við skynáreitum og COPM sem aðeins eftir að fara í betur. Þetta er bara svona, það er bara svona svolítið skondin tafla hérna. Kannski benda ykkur á hérna, þannig að þetta er þessi heildar með þessar fjöldi yfirþjálfa á legudeildinni. Hérna við þetta svolítið lækandi og við teljum þetta sé út af hérna sem sagt breyttu fyrirkomulagi á teymisvinnu í rauninni á göngudeildinni. Sem sagt að þeir sem eru kannski málastjórar á göngudeild eru farnir að fara æ meira legudeild og sinna og sína skjólstæðingu þar sem kannski leggjast þar inn. Þess vegna er orðið minni þörf á einstaklingsviðtölum yfirþjálfa. Þeir hafa stundið fungur bara svolítið eins og málustjórar á legudeildinni hingað til. Annars er þetta bara svona. Hvað er málustjóri? Málustjóri, ég eftir að koma inn á það á eftir. Þannig er þetta, málustjórn. Yfirþjálfun á göngudeild getildar, þeir vinna sem málastjórar ásamt öðrum faðlum líka, þannig að það er málastjóri sem sér um utanhald mála í samráði við sitt heimi á göngudeildinni. Það er þjálfu hjúkrunarfræðingur félagsráðgjafi, það er rauninni allar fagstéttir sem vinna á göngudeildinni nema læknar sem eru málastjórar. Þeirra hlutverk er þetta að halda utan á mál. Utanhald mála í samræði við teimið. Það er mál, já. Það sér
Sjánfar. Já, það er mótið að gera forvitt og kynna þessu í kynni. Já, hann gerir það og heldur svo áfram utan um málið eftir það. Við þurfum að taka líka þátt í hópum með öðrum barstittum og það er allavega einn hópur í gangi núna sem að við þurfum að taka þátt í, það er langtíma hópur fyrir geðrasjúklinga. Og svo einnig þetta, eins og ég kom inn áðan varandi hérna yfir þjálfun á legudeildin, það er þetta mat yfir þjálfun, þetta er í raunin basically það sama. Það er þetta AMPS Sensory Profile COPM. Þetta er eins og AMPS er áhersmat þekki sem er metur hreyfingar og verkferli í fólki og Sensory Profile birtingsskynjun og COPM. Fyrir minna það aftur. Hér er bara tafla yfir þessast einstaklingsviðtöl yfir þjálfun ágöngudeild. Ég veit ég hvort þið viljið fara eitthvað í gegnum, þá náttúrulega svona kemur þessum tappur hérna og lækkun hérna. Þetta er svona bara út af breytingum á, sem sagt, iðinþjálfari kannski fara meira yfir á legudeild eða koma aftur tilbaka á göngudeild eða það er búið að hætta við. Eða sem sagt, það er búið að hérna, setja hold á kannski einhverja dagþjónustu eða eitthvað svo leys. Þannig að það er raun og svona mannabreytingar sem að hafa svolítið með þetta að gera. Eða sem sagt, stöðubreytingar raunin. Má ég spyrja einu, sko, þar oft þegar verið síðan á tölur, þá hefur skráningin mikið gildi, sko, þessu vel er skráð. Getur hluti að þessu verið það að hefði þetta mikið skráningar á? Nei, þetta er allt sem mann eins. Guðrún heldur alveg utan að þetta. Þetta er líka bara svona stundum. Spurðu Guðrúnu. Já, náttúrulega 2014, þá er yðihópin að byrja. Já. Það lækkar þóttir mikið einstaklingsviðtölu. Það er ströndu, svolítið yðihópin á göngudeildinni yfir á óhjörna. Ég er kannski meira hugsa um með dyrlut og debist það, maður varst ekki þar, sko, en það leggum þess að vanta yðihópin eða breyningin. Það voru í rauninni bara í hóðan allt á göngudeildinni. Við vorum bara, hérna voru í rauninni bara sem svolítið að byrja. Átti hvað er þetta vera með skráninga þannig að við erum helt utanum það og fengum þessu tölur hjá henni. Það voru Guðmundur kemur í þeim tölur sem auðvitað. Það var ein ekkert við þetta við auðvitað. Þannig að þetta hefur aukist, þannig að þó nokkuð. Ok, hér er svona það sem við ætlum að leggja svolítið áherslu á, líka það er yfirþjálfun og dagatilgæðildar en þessi nefna það er þessi yngi hópur sem byrjaði, það var búið að gera sér satt 2010 þá var farið á stað með dagþjónustu og svo gekk það þurfti að breyta vorið 2010 þannig að svo dagþjónustu var lögð svolítið svona til hliða bara í smá geymslu. Svo gerðum við svona tilraunahóp 2012 og það voru átta einstaklingar í honum og hann hélt ekki áfram en svo prófuðum við þetta. Það voru sem sagt félagsráðgjafi og yðurþjálfari sem byrja með hópinn og yðurþjálfarar sóttu styrki þarna fyrir honum frá velferðarráðuneytinu og Lýðheilsusjóði sóttu tvisvarum í hann. Þetta var hópur sem var upphaflega ekki fyrir fólk sem var að bið eftir öðru úrræði. Eins og til dæmis var að fara í virk eða var að fara í atvinnustuðningi og var í rauninni svolítið svona bíða en þurfti tækifæri til þess að geta unnið sig upp. Þurfti tækifæri til þess að vera virkari og taka þátt í samfélaginu. Svo við höfðum þá betri grunn til þess að byrja í virk eða einhver öðru úræði. Já, og markmið og tilgangur með hópnum eru að koma til móts við þann skjólstæðishóp sem á í erfiðleikum með að sinna þáttum varða deginum sem störu og tómstundir. Tilgangurinn er efla og við þetta virkna ferningur en þeirnum einstaklingarsvegni, næringu, hreyfingu og félagslegum samskiptum. Þetta úrræði er nú orðið fast meðferð úrræði innan geðdeildar. Hérna sjáum við svolítið hérna yfirhópinn frá 2014. Það er hérna sérst komufjöldi hérna, þessi lína, þessi dag og svo hérna einstaklingar. Það er svona einstaklingsfjöldin helst upp í hendur hérna og það kemur hér svolítið tattur og við vorum með að ræða þetta svolítið núna í vikunni af hverju er þetta svona. Það öllum að þessi líklega út af því að það voru nokkrir einstaklingar hér sem að fóru oftar en einu sinni í gegnum hópinn. Og eins líka núna hefur við svolítið séð að 2017 hefur verið þannig að það hefur verið mikið brottfall
úr hópnum. Þetta er við að við hann. Nei. En þetta er svona ferlið í þennan hóp, það er sérst tilvísing frá göngudeild geðdeildar og það er þá sérst teymið eða málastjóri sem heldur utan það mál sem að vísar áfram. Í dag erum við með svolítið svo kallan undirbúningshóp fyrir hérna í hópinn. Við byrjum bara með hann núna í haust. Það var í rauninni bara svona svolítið til að sjá mætt hvernig fólk var að geta mætt og ná tengingu við fólki, fólk með að tengjast aðeins innbyrðis. Undirbúningshópurinn er þetta lítill hópur, þannig að þetta er svona smá aðlögunarferli yfir í það að fara í þess að stærri hóp líka. Hvað er þetta búið þetta? Nei, allan að þeir sem frá að við byrjum í haust og hefur fólk að mitt lýst ánægju með akkurat það, að þetta sé svona aðlögun yfir í að fara í stærri hóp. Það eru kannski hvað er, við höfum fjögur til, kannski sjö mestalega í þessum hóp og svo erum 12 í yðjófnum þannig að og plús það að þau mynda þarna smá tengsl með þið eru í undirbúningshópnum þá er auðveldur að mæta í yðjófinn stóra svona, það er ekki eins og vænilegt. Já. En þetta er sérst undirbúningshópurinn, hann er núna við byrjum með fjögur skipti í haust og svo sá við að tvö skipti var kannski bara alveg nóg og þetta er sérst þá klukktími í einu. Þess að við erum aðlega að leggja áherslu bara á sagt, fræðslu og sagt, já, bara það sem við erum að gera í yðurhófnum. Nú, þegar maður er búin í undirbúningshópnum þá er farið í svona forvitar þar sem við erum bara að skilgreina viðfársefnum með þessu matstæki sem heitir COPM sem er staðlað matstæki. Áraðanlegt og réttmætt. Matstæki sem er skjólstæðismiðar og miðar af því að skjólstæðingur nefnir það vanda sem hann vill vinna með. Og það er tilgangur þín fyrir hann. Þetta metur sagt, breytingu á framistu ánægjaskala með 1-10. Það eru gerð markmið og leiðir að marki vísu í hópnum, ekki í þessu hérna, viðtali. Svo erum við líka með hérna, hefstund lífsgæði, það þekki ekki allir það mannstæki. Þetta er líka staðla mannstæki réttmátt áraðanlegt. Það er meðaltalið það er 50 og staðla og er 10. Þetta er sjálfsmannskvarði. Metur heilstund lífsgæða breytingar lífsgæðan fyrir og eftir meðferð. Þetta nær til 12 hliða heilstundar lífsgæða, bæði heilsufarslegar og félagslegar. Bæði þessi matstæki eru leggja fyrir upphafi og svo í lok þjónustu sem við þurfum þetta árangur. Og yfir hópurinn, sem stóri hópurinn eftir undirbúningshópinn, hann er þessast 12 vikur, þessum vikur, fjóra hálfu tími senn. Þetta er oft aðlagað að einstaklingum þessi tími. Að þeir sumum einmitt fyrir þetta bara að vera svolítið of mikið. Og það er mjög, hefur verið mjög áberandi núna síðasta ár. Eftir fjóra vikur í hóp þá var tekið stöðumat. Fólk svona hvatt, ef að það er einhver athugasemdir, þá er alltaf fólk bara hvatt þess að nýta sér oft hópinn bara betur þess að vinna þessum við það sefnum. Eða bara allt gengur vel. Það var náttúrulega ekkert að vera neitt að þið eðlilega helst í hendur sko hvernig fólk, að því við tökum oft svona þeir mátt með COPM til viðmiðunar í endur, eða sérst í hérna stöðumatina. Það stöðu að lítil breyting, ok, þá er kannski ástæði fyrir því, þú hefur lítið verið að sinna þessu. Ná hafa náttúrulega fólk kannski hvart þess að halda áfram og mæta og bera að taka ábyrgð. Já, þessi árangursmæling eins og andur var talin, það er aftur tekið þá hefði lok hópsins COPM og þessum lífskeið. Og svo fáum við líka svona feedback frá þeim. Sérst, almennt bara hvernig þeim hafa verið að upplifa prógrammið, sérst mata prógramminu og hvað maður betur fara og hvað er vel farið, Svo er eftirfylgdi á okkur einu sinni viku, klukktími í einu í eitt ár. Í rauninni bara svona til að fylgja fólki eftir meðan það er kannski einmitt, það er stundum gat yfir í næsta úr. Nei, þetta er hópur. Svo fólk getur nýtt sér bara fyrir alls mæting ef að fólk kýs og vill koma. Nei, nú er ég að fara aftur. Ég veit ekki alveg hversu þetta komið. Nei. Þetta var ég. Þú fer ég ekki lengra með þér. Ég veit ekki. Þannig.
frá niður, eða ekki? Opna, þetta er þið. Þetta er sem dagskráin í hópnum. Þetta er rosa skrýtni litir, samt. Já, það er svona, þessi gul er ekki alveg að vera. Þú má taka við. Já. Já, þetta er bara dagskráin af þess að við í hópnum. Við erum þrjá dagi viku, þriðjudag, fimmtudag, föstudag. Byrjum hálf tíu. Byrjum í morgun hressingu sem fólk kemur inn og getur fengið sér bara hennan einhver smá morgumat. Af því við erum tóltum vinna líka með það, bara mataræði að hérna bæta það, svona einhver sem við erum í því. Og á þriðjudögum er farið í þegar búið að þessi hressingu og fyrir viku skipulagningu sem er svona að fara aðeins yfir og þau taka sjálf þátt í því, ráða því. Hérna einhverju fastilegur sem fara okkur húsi á föstudögum. Það er einhvern sem tekur að vera elda á fimmtudögum og svo bara svona ganga frá og leggja upp orðið um Ísland. Já, við tvískiptum ótnum og þriðjudögum, við erum að vinna batavinnu, þetta er hugmyndafræði, átta tíman sem hún gett námskeið að kennsluefni sem við erum með í. Og svo erum við í virkni og hérna, við fáum, já, fyrir í mat og fáum tvisvar mat frá sjúkrahúsinu og eldum einu sinni. Við erum félagsfærni og fræðistu bæði fræðistu sem reynan hús og svo fáum við líka kynningar frá úrræðum út í bæ. Svo atvinnustuðningi virk og allt er svona sem þau geta nýtt sér áfram. Og já, það er svona, og við erum svo til tvö þess að þetta daga. Er þetta tæmandi? Þetta er nógu? Við spyrjum það út í þessa dagskrá. Já, vil ég spyrja ykkur út í þess að fínu dagskrá hérna? Hvað er hann hálf? Hvað er mætið? Hvar? Já. Já, sér. Á sér? Það er að ganga ykkur. Já. Ok. Hvað? Heldur ég getið þetta? Ég veit það ekki. Já. Já. Og í yfirhófnum var 2017, þetta er þessi tvö mats að mæli þekki sem við töluðum um. Að niður skjóðu benda til að þetta er að skila árangri. COPM jókst þarna að meðaltali 2,6 og 2,7 stig og breytingum 2 stig eða meira talið klínist marktæk. Það er heilsu tengd lífsgæði jafnframt hækkar að jafna þeim 8,8 stig. Hvað stóðum skala með þetta? Hvað segir þetta tölum meðan við eitthvað trámark eða eitthvað sem var í okkar framlýstara? Vilt þú ekki bara svara heila þannig lýstu? Sko, þegar maður horfir á sko, hérna, meðaltalið, þess að það sé mjög gott, í raunum það sem að kannski heilbrigðir einstaklingur myndi svara, er að þá myndi hann skora í 50. Svo er þetta komið nýr í hérna, að hann myndi skora á bilni 40-60, þess að þá væri 50 bara í miðinni. Svo þegar þetta komið í rauninni niður fyrir 40, niður í 30, það er sem sagt fyrsta staðalfrávik og svo þegar þetta komið niður fyrir hérna, 30, þá er þetta komið niður í sem sagt, annað staðalfrávik. Þetta eru náttúrulega margir undir þættir í rauninni hérna í þessu. Helst undir lífsgæðin. Þetta eru í manningi, þetta eru margir þættir, 12 þættir. En þetta hafi hækkað 8,8 stig, ég var nú með þetta hérna einhvern veginn á pappírum. Það er náttúrulega rosalega misjamt í rauninni, það er kannski Siggi, kannski skorar bara í rauninni nokkur stig, en svo er einhver annar sem skorar bara rosalega mikla sveiflur. Þannig að það er bara svo misjafnt, þetta er náttúrulega bara meðaltal í rauninni á þessu. En hérna, 8,8 stig, þetta er ekkit rosalega mikið, en þetta er náttúrulega alltaf hann í rétta áttina. Það sem sagt, fyrir áðurinn við byrjuðum, þá var meðalt, áðurinn fólk byrjaði í upphafi, þá var meðaltalið 20 og eftir þá var meðaltalið 29, svona námundað. Þannig að fólk er svona að fara upp undir hérna,
fyrsta staðarfrávik. Það er að ná því. Á hvað langan tíma? Þetta er 12 vikurnar. En það er að það sem er kannski að við komin og það kom skipt fram á þann að við erum náttúrulega með yngsta hópina. Já. Við erum með fólk sem er mjög að gefast þegar einangraðan á nýttir þegar langan að gefast þannig að það er það. Og við erum eftir að koma aðeins inn á það eftir og við erum að sjá þann hóp samt breytast yfir í ennþyngri hóp. Með við hópin sem við byrjuðum með, voru náttúrulega upphæðlega að hugsa þessi fólk sem er að bið eftir einhverju öðru úrræði, en nú erum við farin að sjá í rauninni svolítið mikið þyngri hóp, sko. Heldum við það, fólk sem bara... Hvað sérðu? Þetta er bara hérna innan, já. Bara hér. Það getur að vera allir fyrir því að það er nú allir hérna sem að þetta er þessi skiljaði sem enda aðvans. Þetta er nú að vera enn hægt að vísa. Já, já. Það er fyrst og fremst fólk sem býr hérna innan eiginlega svæðisins sem að getur tekið þátt. Leginn að við komum inn hérna með hérna sem þetta er meginn og hún sem allt að ferðast og fólk einhvernlega, já það, Já, fólk er náttúrulega velkomið frá upptök svæði sem sjúkrahúss sem er náttúrulega velkomið, þú veist, að hérna, ef það gengur upp, ef fólk getur rétta sér húsnæði eða eitthvað svoleiðis, að þá er það náttúrulega fínt. En við erum náttúrulega svolítið bara bundin við að vera hér með þetta. Ok, viltu að taka hann Jón? Já, bara sem dæmi, mann Jón Jónsson. Hann er hérna á 46 ára kallmaður, erfiðar upp í staðstæður, drykkja og byrja heimili, giftur og á tvö börn. Menta sér rannvirki, með langa og góða vinnusögu, fyrir tveimur ára verður skilnaður, kona fyrir frá honum og við það verður bara algjört hrun hjá honum Jóni. Hann hérna leggst í drykki, verður vannvirkur. Félagslega einangröður, flyttir í kjallaríbúð hjá með mér svona pappa, missir alveg vinnuna og er algjörlega komið með allt svona, á, hún er algjörlega missa tökin, hún er upplifað þunglind og kvíða og gerir svo okkur sjálfsvíks tilraun, er þá laðurinn á legudeild, er þær í viku tíu dag eitthvað, settur á hérna lyfjameðferð og hérna og svona veitt almenn aðlinning og hennar hjúkrun, byrjar hans fyrir hópastar og kemur svo hennar á göngudeild hennar til okkar, fær við til hjá málastjóra sem að vísar inn í innri úrræði og annað utanumhald sem vísar í hópinn og göngudeildin er svo farið að sækjum hennar endurhæfingalífur og svona sjáum hjálpunum svona með daglegt líf og þar fær hann líka lækniskontaktinn. Hann kemur í undirbúningshóp og við erum með í undirbúningshóp erum við með líka hérna, mætingaskyldu, þannig við erum að sjá svona hvort að fólk er mótverða, hvort að fólk vill koma, vill hérna þetta þátt. Og hann hérna stendst það með glans svo kemur svo í því hópinn. Já, ekki. Við erum að fara í forvital. Og það sem er lagt í fyrir þetta matstaki sem við tölum um COPM og niðurstaðan því sýnir að hann er svona ekki að sinna sjálfum sér nógu vel. Hérna, þessa persónulega hreinlæti, það er oft sem svona, það fer að dala hjá fólki með geðraskanir og hann setur sig þá að hann ætlaði það að bústa tennur reglulega. Svefnin hefur verið miklu ólægi og mikið hérna, ójafnvægi, þannig að hann vill koma regla á svefnin. Lyfja taka nótt erum að muna að taka lyfin sín, þannig að það er líka eitthvað sem hann vil vinna með. Hann hefur fjarlægst börnin, ekki verið að sinna sínu foreldrahlutverki, hann vill hérna leggja áslá það og mataræði var hérna afar slakt og samanstóð aðalega bara einhver skyndibita og hérna snakki og bjór. Og hann vill taka það allt í gegn líka. Og í iðjuhópnum er vikulega, við förum vikulega yfir markmið, fólk setja markmið, ný markmið, endurskoði markmið
Og ég seti þess að fjóra punkta, þetta svona grunnurinn og mjög algengt af því sem að vinna með þessa þætti þegar fólk að koma inn til okkar. Það bara hérna. Þetta bara er rauninni heilagt. Já, þetta bara grunnurinn að öllu hinu sem eftir kemur að ná þessu góðu. Og auðvitað er lagt fyrir Jón líka heilt um lífsgæði og farið yfir reglur og svo les. Í forvitalinu. Já. Þetta bara dæmið markmið, eitt af markmiðum hans er að hann þarf að taka líf 29.22 og ætlar að gera það frá mig, bara viku eitt. Og að því að maður er með að muna að taka lífið þá erum að hjálpa til að finna einhverja leið, hvað getur gert til þess að muna taka þeim og þá að þannig að geyma upp bara hjá kaffidellum að því að hann fæ sér alltaf kaffi að fyrst sem hann gerir á mótnanum, við svona erum að tengja þetta við einhverja rútínu. Og geyma kvöldlifinu og náttborðinu og setja áminningu í síma og náttúrulega þarna. Þessi tæki líka, hjálpa fólki, setja á reminder, setja áminningu. Já, og þetta skoðum við svo bara viku stundum setja markmið sem er bara, tekur bara eina viku á náðin, annað er svona dálítið, það er gott á íslensku ongoing sem er bara svona í flæði, fyrir að vinna sig áfram. Eitthvað fleira hérna. Nei, held ekki. Það var nokkuð smælingar. Já, það er Jón. Hann hefur, við leggjum hann þess að þessi mælst ekki fyrir og hefur náður nú í þessu tölur og konstant. Og hann er að meta sjálfan sig fram í staðan, hefur aukist um þessi stig. Svo sagði á hann að tveir og yfir er marktækur árangur. Og mismunin er, hann er að fá hérna þrjá og hann er að hérna, upplifa meiri gæði, meiri ánægði, meiri framistað betri og meiri ánægði við hérna. Og heilsutengd lífsgæði var fjórir þegar hann kom og eftir yfirjókum var 29 og hérna. Reyndar þetta áberandi kom að því kallmennir að fá fjóra. Við vitum ekki af hverju, það er alltaf lægsta talan. Það eru fjórir, meðan að konur eru kannski minnst að skora svona 12 eða 18 eða eitthvað. Þá við prófum þess að setja inn í heilstengd lífsgæði, bara kallmann og kvenmann, annars vegar sami aldur og hérna bara alveg sama svörun. Og þá kom kallinn með fjóra og kona með 18. Ég veit ekki hvort að það er erfið að vera kallmaður eða með lífsgæði eða auðveldara. Það er því hreifanlegi hlutir og minna. Það er einhver ástæð. Við veitum ekki alveg akkur og það var þessi dálítið hérna að skoða, þá má kannið það sinna betur, sko. Ég getur það getur alveg vel verið, sko. Það getur verið, þetta er sama svörun, sko. Þú veist, þið svara alveg eins þessi tvei listar, kona og kallmaður. Ég veit ekki, en áhuga allt einhvers sér. Og hérna, hann Jón bara stundaði þetta á kappi, kom til okkar mætt í dag. Þú ertu alltaf að heldum alveg hérna, tölur yfir þetta allt saman, skráum þetta samskamlega. Ábúða sér sjö sinnum og eitt skróp hjá Jónum. Þetta er bara svona ferlið hans, hann hérna er eins og varum svolítið byrjuðum á legudeild, svo konar göngudeildinni, hann fer í dagdeildið í hóp, svo alltaf fer hann í ham og eftirfylgta hóp í yfirinni og svo tekur við virk starfsum træfing. Já. Það er eitthvað meira með þessa. Það er þetta. Ef við með nokkra að tölu hvort og hvað margir fara að lögur enda og farið við eftir þessu. Það eru nokkrir sem að hérna, í rauninni detta út í manngjálu. Það er ekki mikið. Það eru nokkrir sem eru semst, með þá virka starfsmynd endurhæfingu í plönunum sko, en detta út hjá okkur svo. Og fara þar leiðandi ekki í virk og svo vera byggjulega fjölsmiðan í einhver skipti líka inn í þeim tölum. En það er alveg áberandi meiri, okkur sýnist að vera áberandi fleiri sem klára yfirhópa sem hafa eitthvað í endan. Veist, eitthvað meira heldur en bara göngudeild. Þó að það sé náttúrulega líka mikilvægt. Svo náttúrulega ferli Jóns búið þarna. Þetta er, eins og segjum, við setjum alltaf, leggjum alltaf fyrir fólk svona hérna, matum hvernig það hefur verið að upplifa, sko, hópinn. Ok, við hugsaum að fyrir að setjum eitthvað rosalega flotta punkta, svo bara, nei, herðu, við verðum að taka þennan hérna líka.
Það kom fast þetta er bara grunaðum hver hefur skrifað þetta. Já, veit ekki hvort þessi er að líka ykkur vík þessi hugsa, en þetta var okkur fast það svona skemmtileg hérna. Skemmtilegt mat. Já, hengur. Við hlóum svolítið þessi, það er ekki verið gaman þessi. En svo, hérna, bara í vor, þá tókum við svolítið stöðuna og þá settum við niður þessa hérna punkta, það sem við vinna með áfram. Það sem er búið að prossa eða haka við hérna, eða sem eitthvað sem við erum búið með, eins og sem þess að lengja daginn í hófnum, sem við settum inn morgumatinn. Og hérna, fjölfaldari hreyfing er eitthvað sem við erum að vinna hérna, fjölfald og aukningu hreyfingum er eitthvað sem við erum að vinna áfram, það er ekki búið. Við erum búin hérna að byrja á sérst undirfinnsofnum í dagfinnstuna, innlega eitthvað batamöðurkennslu er sem við erum í því. Við erum að nota hundaendurhæmingu, við erum að byrja á því. Það er náttúrulega eitthvað meira. Hundinn? Já. Já, nei, hann, ég á hennan hund, hann úlíkur út á þóldi, en hérna, það fíla hann ofslega vel í því hófnum. Hérna, sem er það, hundar hafa náttúrulega verið notaðar í meðferð. Það er síðan bara Quaker Society 1700 eitthvað. Og er að vera meir og meiri bara þáttur í endurhæfingu. Tekur þá hundir alltaf með í vinnuna? Já, það kom til með mér í vinnuna. Og svo erum alltaf hérna bara hundar hérna áfram og skrónustarriðin fyrir legutill. Landstæði þar er svolítið að breyðast bara. Og hérna áfram að bara þáttaka í teimisvinni. Og hérna þáttaka í þörfalið í hópavinni. Þetta er sem stæmi um hópa, sem er þá stuðningshópar. Og það sem voru svolítið ábúra frá því að þess að snúna í dag er þess að við vinna svolítið að fara að skoða því að það er einhvern veginn tvískipta yfirjálfna því að við sjáum svolítið mun af færni fólks. Það eru sem sagt þess sem eru kannski að stefna á eitthvað eða það eru með betri færni. Og svo þeir sem eru í rauninni bara svona svolítið týndir. Þetta er bara erfitt fyrir söma. Þetta er bara erfitt. Já, það er of mikið. Og varandi þróunastarfið í þjálfulegundi, þá áttu nokkuð til að fara að leggja fyrir einhvers konar þjónustukvönnun og skoða svolítið hópastarfið og hérna viðstæklis í hlutinna. Og hérna, já, þess að líka það eru svona breytingar starfinu deildarinnar, bara í heildinu. No. Og hérna, og okkur móta vinnum við tegnsunina og það fólir eru hópavinnum. Svo líka þetta hérna með eftirbyldahópan okkar. Að eftir í því hópinn og þú langar til að segja þess að já og í rauninni erum hún að tala svolítið við eins og grófinna sem ég geti þetta mistast um að fá að koma og vera þar líka svolítið og hengja fólkið því að stýra henni meira svolítið út í samfélagi vera ekki innan veggjastofnunarinnar. Stundum festist fólk svolítið í því. Og nú færa þetta frá stofnuninni út í bara samfélagi. Já. Svo er bara vangaveltur henni í lokinn. Það er, við höfum tekist í hvað er aukning með einstaklingum með stofkjörsvanda, af hverju er það í hópinni og þú fólk sem á í erfileiku með að tilhengja sér einhver reyningu og það þarf oft bara mikla fækningu í það og ég vil að nýtist það eins og við veitum. Hvernig er þetta koma til móts við PlayStation kynslóðina? Já, við komum að kalla þetta þannig að þetta er raunumtalan með náunga 12 fólkið okkar. Tölvu krakkana sem er bara vaxandi hópur sem er pínur aðalega smertirnir svona. Já, og bara erfileiku með aðtæmdalslýs bara tækla svona lífi og tilveruna. Já, við erum virkir, þú veist, samskiptin eru bara ekki góð og verklega færni og oft líka hreyfifærni, mjög ábátavant. Fólk er bara fast inn að rengja. Eða ég er inni í hérna, herbyggjónum í tölvunum og þá ertu náttúrulega ekki kannski að nota líkamanett rosalega mikið. Já, ég er bara mjög skemmtilega að vera í Call of Duty heldur en að vera ryksu eða vasku upp, þú veist, það er svona, er þetta báðið svona úr. 2017 var meira en herbyggjónsbrottfall úr yfir hérna, af hverju er það. Mjög líklega, okkur finnst það möguleg skýringu vera að það er svo mikil, hérna, fólk er, svo sett, svo vannvirt fyrir. Þetta er bara svolítið of mikið. Það er í rauninni oft sem að er lítið sem tekur við í endan.
Já, við höfum svona verið að motivasjón. Mjög lítið motivasjón. Við höfum verið að spá í hvort við þurfum að hafa hóp sem er eins og tvisvar í viku, kannski 1-2 tími sem fyrst. Það er svona smá sem að vinna, að fólk að vinna hérna. Drekk, já. Heimir sinnar, þetta er náttúrulega byggt á, hvað segja, gagnreindum vísindum. Þá var þetta tíminn búin að ekki tíminn fyrir spurningar innan dagskrá. Takk fyrir það samt og það. Þá fyrir við. Já, já. Sér þú maður? Þú með þessu, það er mér. Já, hérna. Hæ, hæ, Þorrið. Er að stoppa þetta sjálfinguna?